Við erum komin í Landeyjahöfn, Herjólfur er mættur, við ætlum að fara að rúnta borð. Skellum okkur til Eyja. Jæja, þá er maður komið til Vestmannaeyja. Eins og ég sagði hérna í vídeoblogginu síðast, að þá hef ég aldrei komið áður. Fyrsta skipti í Eyjum og við erum hérna fjölskyldan ásamt bróður mínum og fjölskyldu hans. Verðum til viku. Maður nota tækifærið og reyna svona sjá það sem Eyjadar hafa upp á að bjóða. Komum í gær í frábæru veðri, frábært veður allavega í dag, þannig að so far so good. Þetta er Ég ætla að segja að first impression, þetta er miklu fallegra en ég held að þetta væri. Miklu fallegra. Ég hlakka til að skoða. Við erum að tölta núna hérna út að, ég held að heiti Sprangan. Eða segir maður það ekki út af Spranginni. Ég veit ekki. Allavega þar sem að Eyjabúar, Eyjaskeggjar spranga. Stelpurnar hérna, frændsysturnar, dætur okkar ætla að prófa aðeins. Og við ætlum að sjá hvað að vera. Við erum búin að fara að spranga sem er vist eins gott. Við erum að mæta hérna risastórum hópi af fólki sem er á leiðandi upp til. Nei, heyrðu blessað, hvað sérðu? Fína bara þú. Góður? Gaman að sjá þig. Jiu-Jitsu félagi á ferðinni maður. Það var að tölta hérna upp á Skansinn, það sem er svona gamalt danskt virki, eða svona danskt, þið vitið, frá því að Danir riðu Hörríkjum, byggðu hérna smá virki yfir innsiglingun inn í höfnina til að verjast gegn sjóræningum. Á leiðinni hérna upp þá tylti maður sér aðeins svona á hérna notalega bekk, skoða útsýnið. Hérna á Skansinum er kirkja gömul, svona eins og víkingakirkja sem að ég á eftir að kynna mig nákvæmlega hvaðan kemur en held að hann heitir Stafneskirkja sem er held ég nafn á kirkju út á Reykjanesi líka. En mjög falleg svona svört gömul svona norræn víkingakirkja einhver. Glæsileg. Stafkirkja. Hlaut að verða að vera eitthvað annað. Já, þetta er eilíð Herjólfsdalur sko. Hérna fer fram þessi þjóðhátíð, útihátíð Verslunarmanna helgina hvert ár, ekki árið þetta. Samt búið að byggja þennan mjög svo massífa bálköst hérna. Fyrir aftan með Jökulmýkinu. Skeist það að kveiki í honum á föstudeginum, deginn sem við förum reyndar, hann við missum af honum, hann verður á föstudagskvöldi. Þetta er, eins og fram hefur komið áður, þá ég ætla ekki að koma inn áður. Þetta er óbúslega tignarlegar umbúðir, maður skilur vel að þetta sé glæsilegur staður til að halda svona hátíð. Lítur að óma hérna allt í berginu, í hömrunum í kring. Og þetta er ekki stórt en samt stórt, þið vitið. Og þetta er svona umlukir þetta, náttúrulegt svona, mjög fallegur náttúrulegur dalur. Já, það er öll náttúran hérna svolítið stórfengleg, stórbrotin. Já, maður komin hérna upp á svona hraunkambinn, ég veit ekki hvað þið kalla það, en hraunkambinn eða svona endan á svona hraunbreiðunni hérna í, austurhluta bæjarins, eða já, svona sirka austurhluta. Mér veist aldrei merkilegt, þegar maður horfir yfir þetta frá bænum og nú er ég eftir að kíkja í safnið, langar að koma þangað, Eldheima, en hérna Gósminjasafnið, en hérna þetta er svolítið ókveikjandi, maður sér þetta er svo hárauðningur og hann svona gnæfir svolítið yfir þessum hluta bæjarins.
og þetta hluti bæjarins sem fór hérna undir og ég eflaust stend ofan á núna gömlum hluta bæjarins hérna ofan á hrauninu. En það er svona einhvern veginn, hvað ég segja, maður svona fær maður til að bera virðingu fyrir náttúruöflunum þegar maður sér þetta. Maður áttar sig á því hvað þetta er svona, maður fær tilfinningu, skulum við segja, maður áttar sig ekki á því, það er ekki hægt að skilja það, maður svona fær tilfinningu fyrir því að svona ber virðingu fyrir hvað þetta hlýtur að hafa verið gríðarlega óhuggulegt og óhugnanlegt að horfa á þessa breiðu, þið vitið, svona brjótast fram í áttina að bænum hans. Ég bara, já, maður getur ekki gert sér í hugarinn hvað það hefur verið óhuggulegt. En hérna, annars bara fallegur svona mánudagsmorgun hérna og atvinnulífið komið af stað. Við erum búin að vera þetta bara um helgina og núna er svona allt komið í gang. Því fylgir bersýnilega það að við erum í Útgerðarbæ og það er svona ákveðin ilm svona sem leggur yfir bæinn svona í morgunsárið. Það er bara frískandi, þeir kalla þetta peningalegt og við bara spilum með. Já, hérna upp á samsagt, maður getur labbað hérna ofan á hraunkambinum sem er orðin fallega gróin og hérna eru þessi skiltjasta sem ég gerir ráð fyrir að séu sem sagt merki götur sem hérna lágu áður og það eru þessir svona minnisvarðar hús sem að fóru undir hraunið hingað og þangað. Þetta er svona, já, þetta hreyfir við mér sko. Mér finnst þetta hérna, það svona setur að mér svona smá hrollið að sjá þetta. Þetta er svona, það er svo stutt síðan sko. Þetta er ekki sko eitthvað sem gerist á fornöld, þetta er fólk sem hafa lent í þessu sem við þekkjum sko. Þetta er fólk alls þar í kringum okkur í samfélaginu sem var persónulega snortið af þessu. Og það er eitthvað það sem gerir þetta er svo áþreifanlegt og ónóttalegt saman tíma. En það falleg umgjörnum þetta hérna. Ef þetta er rétt hjá mér, nú er ég bara að giska, ég kemst kannski að þessu, þetta er bara fyrir upp í safnið að þetta sé þess að ummerki. Ég sé að það er skilti hérna, það er annað þarna eitt eða niður frá, þetta er allt svona hljómar eins og gamlar einhverjar götumerkingar. Þá finnst mér þetta mjög svona fallega umbúið hérna. Svona fallega minnisvarði það sem var. Komin út á Stórhöfða sem er hérna syðsti oddi Vestmannaeyja eins og allir vita. Stórhöfði í mínum huga er alltaf svona veðurfréttir sko. Stórhöfði, suðvestan 3000 metrar á sekundu og eitthvað svoleiðis sko. En hérna, hér er bara blíða. Það er eiginlega lengt. Sennilega svona smá kviður með svona 3 metrum á sekundu. Æðislega fallegt. Virkilega mæli með þessu. Jafnvel þú veðrið sér slæmt. Ef við ekki gerum ráð fyrir þessu gott jafnvel þú veðrið sér slæmt. Þetta er svakalega gott útsýni bara inn yfir Heimaey, yfir Eyjadalinn til suðurs og hérna er mikil lundabyggð. Þannig að ég sá núna í fyrsta skipti fljúgandi lunda á minni ævi. Þetta er mjög gaman, mælum með þessu, opbóðslega fallið hérna. Bara fara varlega þetta, það er hérna náttúrulega allt í björg fram hérna eins og annars staðar í Vestmannaeyjum. Hrikalegt landslag. Já, það er sko sannlega búið að leika við okkur veðrið hérna í Vestmannaeyjum. Og það er alveg dásamlegt og hérna svolítið fyndið maður hugsa alltaf til þess að það sé svo hvasst hérna. Það hefur sko ekki verið. Og nú á Stórhöfða eins og sjá mátt á myndum þaðan og það var bara frábært veður. Fórum reyndar núna í dag á hvað 5. degi sem við erum mynda. Þá fórum við upp á Eldfell, gengum þangað. Þar var reyndar alveg hífandi rok svo mikið að ég ætlaði að taka upp eitthvað vídeo og tala um myndavélina en það var vita vonlaust. Annars er hérna alveg búið að fara bara mjög vel okkur. Bærinn óbúslega vingjarlegur, bæjarbúið búin að taka vel á móti okkur. Við gistum í svona verkalýðsíbúð, íbúð í eigu verkalýðsfélags sem að frábær íbúð og við erum sko 9 hérna saman, 2 fjölskyldur og hún alveg gleypir okkur þessi íbúð, stórkostlegt, bara nóg pláss og allt til alls og allt þetta. Mjög vel búin, sannlega best búin svona íbúð sem ég hef komið í. Eitt af því sem er virkilega eftir á listanum er að hérna, klifra upp á Heimaklett. Það er búið að mæla með því við mig bara af félögum og mér dauðlangar að prófa það. Ég kíkti aðeins á sko, ég sá Árna Jónsson, fór út á hérna Eyðið hérna og kíkti á landganginn og ég heiti Árna Jónsson. Ég spjalla ekkert við hann, ég sá hann bara.
En það lítur svolítið spennandi út að klifra þarna upp og ef að veðrið verður þokkalegt næstu 2 daga þá förum við bræðurnir kannski 2 í þetta, fullorðnir og klifrum þarna upp sko. En það er svona frekar erfitt að koma inn einhverjum aktivitíum sem ekki eru svona fjölskylduaktivitíu því við erum hérna með familju þetta með okkur sko. En við sjáum hvað söður. Ef ég fyrir upp þá tek ég allavega ekki þessa myndavél með mér, þetta fer bara með GoPro-in. Gerum eitthvað gott úr því. Annars svona af öðrum aktivitíum sem við erum búin að prófa. Við erum eftir að fara í siglingu hérna æjarnar. Við gerum það á morgun. Hins vegar erum við búin að sko fara upp í Eldheima og ég hef fastlega mæli með því. Mér finnst það frábært safn, fer mjög vel yfir og flott yfir þessa sögu og bara verðinu stilt mjög notalega í hóp. Mér finnst það bara skeinsvægt gott, 5 og 8 svona fjölskyldupakki fyrir alla familíuna inn, bara frábært, bara á sanngjarnt. Fórum sömuleiðis í hérna Mjaldrasafnið sem eru 2 mjaldrar sem voru hérna inni núna. Ágætið svona lítið notalegt sædýrasafn en mér finnst það helst til dýrt, þannig að sko ég myndi ekki gera það aftur sjálfur. Annars bara erum við búin að borða á góðum veitingastöðum, bara fínt og góðum matur hérna, búin að elda heima auðvitað eitthvað í bland líka í þessari fínu íbúð sem við erum í og allt það. Bara búin að hafa óbóðslega notalegt. Óbóðslega notalegt. Það er með þess að ég stökast til vandræðum með að finna okkur eitthvað túr til að sigla með okkur. Það er nóg að taka og við löpum hérna á milli til þess að kanna aðeins hvað verið í boði því við erum með hérna 2 ára og svona sko. Það er allir svo viðkunnlegir og hjálplegir og til í að finna eitthvað út úr þessu fyrir okkur eða með okkur. Það er erfitt að þurfa að segja nei við einhverja sko. Þannig að það geti endað í mörgum 100 áskallum farandi marga túra með liðinu sko. Eyjamenn maður. Já, það er eitthvað gott í vatninu hérna. Já, eins og kannski glöggi sjá þá er ég komin heim til Keflavíkur aftur. Ég ætlaði verið sjálfsögðu að taka eitthvað upp síðasta daginn okkar úti, svona hnýta þetta allt saman og svona gera upp ferðina. Okkur gafst ekki beint tími til þess því að samkomu takmarkanir 2, COVID part 2 skall á þarna bara föstudaginn sem við vorum að fara heim og við þurftum því að flýta ferðina okkar með Herjólfi og svona svo við lendum ekki í samkomu takmarkunum og grímuskyldu og svona kúnstum borð þegar við vorum ekkert undirbúin í svoleiðislagið. Þannig að seinasti dagurinn svona dagurinn sem átti að nýtast í eitthvað fór bara hreinlega að pakka og ganga frá og svona koma íbúðin í stand og allt þetta og skila af okkur og koma okkur heim. Þannig að lokum látum bara sem svo að spilum bara yfir þetta myndskeiði af Herjólfi að sigla í burtu og látum eins og það sé við borð í skipinu sko. Og þökkum bara kærlega fyrir okkur. Vestmannaeyjar, Vestmannaeyingar, þetta var alveg frábær staður, frábært fólk að heimsækja, óbóðslega margt, skemmtilegt að sjá þetta. Ég hélt að við erum uppskoppum með hluti að gera á 7 dögum, reyndi ekki, komist ekki yfir allt sem okkur langaði til að gera, þannig að við verðum bara að mæta aftur. Skora á alla sem að ekki hafa eins og ég hafði ekki fyrir þessa ferð að skella sér til Vestmannaeyja. Ég algjörlega vanmat bæði náttúrufegurðina og bara það hvað er gaman að koma að það. Takk fyrir okkur, sjáumst næst.